Osa ne okhuo dua. Udazi ne ọ miẹn ọmwa fan. Baba, ẹdẹ vbe gbe. Ẹ i re te ya yi. Heo, ọ ma. Ọ mwẹ okhuo ọkpa ne irẹn vbe ẹghẹ nii, ọ na wẹẹ te irẹn vbe te viọ emwa ye ẹvbo ebo. Rhunmwuda usẹ na, ẹ i dẹdẹ ima. School te yo, I na tobọ mwẹ ẹwẹ, mẹ ne ọmọ na te kpe ga, ọmọ ne kherhe ne ọ ba vbe ruẹ, at my age, a ma i miẹn eke ne ima i lele. Ọmọ na ya kie ugie, mẹ ne umi na ya kie ugie, mẹ na i khin na. I gbe exam, ọ ma miẹn result. Ọ te a ye mwẹ ne I te do vbe suẹn university. But vbene emwi ya i ye na, emwi mwẹ mobọ vbe ma vberriọ nii, I wa sẹ wẹ ya gha rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo khian wa rrie. Because vbene imẹ gele wa ye na, ukhu egbe ne Osanobua wa rhie mẹ na, mẹ wa think wẹ mẹ a sẹ ẹvbo ebo. Iran vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, I gha sẹ ẹvbo ebo vbene imẹ ye na, under 2 weeks mẹ make ẹre nẹ. Ẹhẹn, I ghi ye school, I ghi ẹdẹ ye school vbe ye. I khian ghi ye school, rhunmwuda, I ho vbene I wa ye na, I gha ghi ye ẹvbo ebo, I na ghi ẹtin sẹ odọ vbene imẹ wa ye na, I na yin ebo, ebo na ghi do rhie mwẹ, baba na I do a mwẹ vbọ, I do a mwẹ wẹ ne I ya do a ma do dọlọ ẹgbẹe mwẹ ne I kere yi. Ọdọ obọ ma vbe gberra mwẹ gbe iye mwẹ, but mẹ vbe yayi wẹ mẹ ne ọmọ okhuo I gha vbe ye ẹvbo ebo. Ya vbe ẹtin vbe do rhie obọ ne emwi biẹ mwẹ, erha khian wa wẹ zẹ. But ọkpa nọ, ọmọ okhuo, ẹvbo ebo ne uwẹ rrie na, wẹ i re emwa vbe evba. Emwi ekhọe mwẹ vbe khama mwẹ na, wẹ wa zẹ ye vbe Nigeria nia, wẹ wẹ deghẹ ẹvbo ebo khian do gha yi a. Ẹmwata wa, ekhọe mwẹ wa gu mwẹ zẹ na. But ọkpa nọ, wa vbe do ghẹ ẹmwẹ ne ekhọe mwẹ khama mwẹ na wẹ, ne I gha rrie ẹvbo ebo, ne I ghẹ vbe yo. I gha do ho hẹ ekhọe ni ne ọ khama mwẹ wẹ ne I ghẹ ye ẹvbo ebo ni, ekhọe ni I ma sẹ ekhọe esi nọ. Rhunmwuda, mẹ wa miẹn vbene emwa wa ya ke ẹvbo ebo rre, iran wa kun imoto rre, iran wa ku emwi iran rre, emwi iran wa, agbọn ya gha kpe gie iran. Ẹhẹn. Wẹ do wẹ ne imẹ ghẹ yo, ao. Ekhọe ni ne ọ wa khama mwẹ ni ne I ghẹ ye ẹvbo ebo, ekhọe ni ẹ i ma vbe wẹ ru te I khian. Efo ni mwẹ, I de o, efo, ehe, ọ gha mwẹ star ọkpa ne iran khama mwẹ vbe ni wẹ ọ wa vbe viọ emwa ye ẹvbo ebo ya do tie ẹre. Ne I ghẹ vbe ne star hia I khama mwẹ. Imẹ khian, ọhọn ne iran wẹ wẹ a ma na wu odọ te imẹ khian. I gha sẹ evba, te imẹ gha gbe ebo miẹn okọ, mẹ khian gbe ikpẹdẹ eha, mẹ ke miẹn igho mu ọdẹ a dee, mẹ ke werriegbe a dee Nigeria, ne I tie star mwẹ ni. Ma rẹn dẹ star Adesuwa dọ ye rre, de ọ i kpa nẹ, dọ ye rre, Osa wẹ sẹ ọ wa ring. Hello, Costa. Costa Lamogun, Costa. Costa. Mẹ ne ọmọ okhuo nọ. Star Adesuwa. La wowo, u kpa nẹ a. Because I ya te miẹn wẹ. Okay. Lahọ. Deke vbe Upper. De erha ne ọ khin vbe Upper East, la wowo, iyo ni wa miẹn wẹ very urgent. Iyo ni wa mu rre na, ni wa ho ni gu wẹ zẹ. Iyo ne ọ khian ma ẹgbẹ mwẹ, ne ọ khian vbe ma vbe etẹn mwẹ ya fẹfẹfẹ, mẹ wa mu rre. Ne u la wowo Esther. Eke ne u rhirhi a ye, ọ họn baba na wẹ wẹ ne imẹ a dee, mẹ a sẹ eke ne uwẹ ye. Ao, emwi rhọkpa Esther, emwi nọ, ẹ gie ohan mu wẹ. Emwi ne I wẹ ne I khama wẹ, I na wẹ ne u la wowo, I ho ne iran rrie ẹvbo ebo, I na wẹ ne u iyobọ mwẹ ne I ya khian. Ao, Esther ta vberriọ, te I wa yo. Ọkhọ na ye owa ebe, ọkhọ na ye school. Eke ne imẹ vbe yo sẹ na, I vbe ye sẹ, I ye primary, I ye ya ladian, I ye secondary school, I vbe gbe JAMB, result vbe wa ma kakabọ. JAMB vbe ma, result mwẹ, ao, ọ wa, result mwẹ wa ma. SS3. I finish nẹ, odẹ ghe ta wẹ te I nọ iye mwẹ. I finish nẹ. Esther lahọ, vbene uwẹ wa vbe ya rre vbe ẹdẹrẹ, u na wa vbe viọ emwi rre. Mẹ wa vbe like ẹre, Esther lahọ vbe. Esther lahọ ya wa yo. Mẹ vbe ọsẹ vberriọ wẹ, iran wẹ a sẹ ẹvbo ebo, I gbe ikpẹdẹ eha, ebo mu igho mẹ. Eni ya, wẹ ma miẹn vbene uwẹ ya rhie igho rre na, but erha mwẹ vbe iye mwẹ wẹ iran kue, iye mwẹ wẹ irẹn mwẹ obọ vbọ ni ye school. Uwẹ wẹ iye mwẹ okhuo ne ọ vbe do ke erha mwẹ te vbe wẹ teacher. But erha mwẹ na, ọ wẹ ne I ghẹ yo, but Esther mẹ a yo rhunmwuda ne imẹ ke na vbe do wu iyobọ ne ẹgbẹ mwẹ avbe etẹn mwẹ ya. La wowo sister, wa kakabọ diguẹ lahọ. Ya yo. Sister lahọ, ghe mwẹ vbe iguẹ. Ọhọ, enu uwẹ rhirhi khama imẹ ne imẹ mọ problem, sister, so far ne uwẹ mu imẹ sẹ ẹvbo ebo. Mẹ a sẹ ẹvbo ebo nẹ, mẹ rẹn wẹ emwi rhọkpa khian i gbe ghi ma. La wowo sister, I wa rhie diguẹ lahọ. Mẹ nọ ọmọ okhuo ne ọ wu ọmọ ne u kakabọ wa wu ẹmwẹ ọnrẹn, sister lahọ. Ẹ kha vberriọ, e destiny mwẹ, wẹ kha wẹ Nigeria ye, uwẹ ya rẹn wẹ destiny mwẹ, e Nigeria ye, I ma bi ya ye sister la wowo. Ẹvbo ebo e destiny mwẹ ye. Ẹmwata. Ọ ma Esther, eo, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Wa tobọ sister la wowo, wẹ wẹ ye vbe wẹ kue ne a khian, lahọ sister la wowo, I ho ne u do gu mwẹ khama rẹn, u vbe khama rẹn wẹ ya yo wẹ, emwi ya ma nẹ wọrre, ya vbe a te a na viọ emwi rre owa, emwi ya ne iran vbe gualọ vbe wẹ, iye mwẹ wẹ kue, ọ wẹ ne u da ọmọ ne kakabọ wẹ vbe irẹn khian, ọ ni je school ne do a re lawyer, e lawyer na vbe wẹ ne I mu. Ao, sister, wẹ sẹ, I gele ghọghọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sister, wẹ sister, wẹ sẹ, wẹ sister, wẹ sẹ, sister, I think wẹ, sister, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ah, I wẹ fo, sister, dekede maka, ẹmwata, sister, I gele a rre wẹ fo, ini igho, ne ima ya lodẹ, ọni problem. E boyfriend mwẹ a rhie mẹ, e boyfriend. E boyfriend mwẹ a rhie mẹ, ya khama ẹn. Ọ wẹ irẹn kue, ọ wẹ irẹn kue, sister. Wẹ wẹ, ma vbe boy ni, ma wẹ vbe gbegbe. Wẹ wẹ, ma vbe boy ni. E boy ni, sister, ọ ya mwẹ lula mwẹ. Ọ wẹ ya wẹ ne si iran hẹ. Ne imẹ na rhie ẹvbo ebo na nẹ, wẹ vbene I ya wẹ hẹ, wẹ wẹ mẹ a sẹ ẹvbo ebo. Ya ma, ọ vbe nọ mwẹ wẹ ya gha khian, I hope wẹ I si iran hẹ. Ọ ma sister, ọ ma, wa gu mwẹ gu iran guan. Sister, wẹ sẹ, hey, wẹ sẹ, wa ma sister, wẹ sẹ, I de ni tie boyfriend mwẹ kevbe iye mwẹ, wẹ sẹ, sister, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Sister, wẹ sẹ. I do ghe nọ ghe mwẹ o. I do ghe nọ ghe mwẹ o. I do ghe mwẹ o. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo. Ẹ wo, I ghi te sẹ vbe Nigeria. Ẹvbo ebo. Baba wẹ sẹ, baba wẹ sẹ, baba wẹ sẹ. Ne u na rhie Esther Adesuwa dẹ da bọ mwẹ. Ẹ o, baba wẹ. wẹ sẹ, baba wẹ sẹ kakabọ, sẹ. I ma vbene a ya kpọnmwẹ wẹ, baba ne baba, wẹ sẹ, I de ni do tie. Ne I zabọ do tie ọtẹn mwẹ, ewo, ne I do tie Jeffrey, ewo, phone na nọba. Hello. Hello. Abẹ Jeffrey lalo. Ewo, kọ. Iho. Emwi ne ọ sẹ emwi na ghọghọ. I wa ghọghọ, baby, I wa ghọghọ, ovbi iye. Ovbi iye, I ghọghọ, I rrie ẹvbo ebo. I rrie ẹvbo. A i tama mẹ ne a ya ru ẹvbo ebo, wa ya kha. Uwẹ ni ghẹ ye ẹvbo ebo. I na wẹ ne I tama wẹ ne wa biẹ ọvbehe ra? I wẹ te I rrie ẹvbo ebo. Wa i gha ye school mẹ ma na yọ kpama. Lare, ovbi erha vbe ya rrie agbọn, dade ya zẹ. Do wẹ ghi wẹ a ye school. I wẹ I rrie ẹvbo ebo, emwi dan I khama wẹ ra? Mẹ ghe, mẹ wẹ, wa vbe sọ, wa vbe rhie uyobọ ba mwẹ rhunmwuda ovbi iye na wẹ vbe gbe. Eni wẹ ye a? Mẹ ma khama ne imẹ vbe iye mẹ wẹ ọmwa ne imẹ ka wa tie. Esther Adesuwa khama mwẹ wẹ ne I mu egbe wẹ iran rhie emwi khian. U na wẹ that wa khama mwẹ ne I ghẹ ye ẹvbo ebo wẹ school a gie mẹ. I ma na ye school ọkan wẹ a. Wẹ a, ọ ma, I gha sẹ ẹvbo ebo nẹ la wo wo. Ghẹ nọ mwẹ igho. Iran wẹ ta wa ye okpan ba la igho vbe odọ ni. Mẹ a wa sẹ odọ wẹ vbene imẹ ye, imẹ ye vbe ne zọmọ kọe. Iran wẹ mẹ a wa to rre vbe airport. In short, uwẹ flight mẹ ye, vbe ebo a khama mwẹ welcome. Ebo wa khama mwẹ. Iran wẹ, in short, iran wẹ te iran gha mudia ye uviẹn, mẹ ọ rhie wẹ, mẹ ọ rhie wẹ, iran wa sẹ a la igho mẹ vbe airport. Ghẹ call vbe I khian rhie igho nuẹn, I wẹ ne I wa khama wẹ na. Wa ghe o, iran vbe do ovbi iye dan. Ovbi iye, mẹ na, ọ ma baba ẹ, I gha sẹ ẹvbo ebo nẹ dẹ, ọghe ovbi iye ne ọ rrọọ ne I titi wẹ, la ghẹ nọ mwẹ igho, I yo Osanobua ye mwẹ wẹ, ghẹ nọ mwẹ igho, baba ẹ. Wa gha gbọn o. Iye, ẹyẹ gun ya, Udazi, ovbi iye. I na wẹ ne I tie ovbi iye mwẹ. I na wẹ ne I khama ovbi iye mwẹ wẹ, I ma rẹn wẹ ovbi iye mwẹ na gualọ vbene agbọn ya ma mwẹ. Emwa ne imẹ rhunmwuda ẹvbo mẹ rrie ẹvbo ebo na khin. Emwa ne rhunmwuda ẹvbo mẹ rrie ẹvbo ebo na wa khin. Osanobua. Ẹmwata. He, I ma ba ẹre wẹ, a ma nene ọghe ẹmwẹ. Osanobua. Emwa ni rhunmwuda ẹgbẹe da Jesu sẹ, I na ghi rrie ẹvbo ebo. Emwa ni rhunmwuda ẹgbẹe da, iran rhunmwuda iran viẹ. Osanobua. Ọ wẹ ne I ghẹ ye ẹvbo ebo. Ẹmwata. So, ovbi iye mwẹ na, usẹ ne imẹ wa sẹ vbe emwa na na, ovbi iye mwẹ na wa like ẹre. Mẹ na tie a ghọghọ wẹ, a gha ma, iran wẹ, ore gha khuọnmwi dee, u miẹn owa nẹ na. Mẹ na wẹ agbọn dobọ kha wẹ ne imẹ ghẹ ye ẹvbo ebo. Ovbi iye mwẹ gha rhie obọ ba mẹ, ọ gha side mẹ ne imẹ gha rrie ẹvbo ebo. Ẹdẹ ovbi iye mwẹ na ye a? Ọ wẹ ne I ghẹ ye ẹvbo ebo ne I gha rrie school, deghẹ irẹn ghi rrie school, wẹ imẹ rrie ẹvbo ebo, emwi ne ọ kan na. Ọ ma, I ẹdẹ zọyọ ẹre. Ikpọnvo, ọ wọrọ ovbi iye mwẹ na. Mẹ zẹyọ, ẹvbo ebo na imẹ khian. Mẹ wa tie wẹ I rrie ẹvbo ebo sin. I de ne I do tie erha mwẹ, erha mwẹ rhie ẹre wa nẹ. Eni ma ya zẹ erha ne ima tie erha, I de ne I do tie ẹre. Ọ wa vbe ring, baba vbe ọ i vbe ye na, a gha khian ọma ne erriọ iran wa ru, a tie iran phone tu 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 tu, ya mu. Hello, kọ baba, like sa, kọ baba, kọ daddy, labo, labo, dọmọ, labo, I rhie guẹ o, dọmọ sa, labo, dọmọ daddy, kọ baba, kọ. Labo, baba, wẹ ọkpa rre evba. Ee, baba, labo, I te wa imu rre, eni wẹ ne I tama wẹ, baba, ne u na ru ugbo, I ma rẹn dẹ, I mwẹ time ni mẹ, baba, ne I khian ya izabọ ta ẹmwẹ na, emwi ne ọ wa mu mwẹ rre na ne I tama wẹ. U rre owa. I ma rẹn, okay, ọghe rubbish ne ọ fi ya uwa rre odọ, kọ baba, kọ baba, kọ. Iran vbo, ẹ na, okay, wa wẹ so, wa wẹ ya nẹ, that means wa rherhe a die uwa. Baba la wo wo, emwi ẹgiẹgiẹ te wa ru ni, I tama wẹ, u bẹghe wẹ erha mwẹ ghi vbe rre agbọn, wẹ ivbi ọmwa ne ima vbe ya zẹ erha. Ẹ i na wẹ, iyo ne I wa mu rre na, I na wẹ, ọ khẹke ne I tama wẹ, ẹ ma ni ya wẹ vbe iyeke wẹ, baba, I rhie ẹvbo ebo. I wẹ egbe wẹ ebo, baba, I rhie ẹvbo ebo. I ma khama iye mwẹ wẹ, iye mwẹ khọ ghẹ zi emwi. I mu egbe nẹ. Baba la owowo, ọmwa ni tama, wẹ wẹ ọ sẹ iye mwẹ ọkpa rrie Esther Adesuwa ne ọ gha ke ẹvbo ebo rre ni all the time. Ẹ i mẹ wa igugua. Ọ wẹ ni a do kpa nọ, ọ wẹ ya dee baba, ọ wẹ I rhie 60,000 rre, ne a ya gba agreement. Igho ne ọ wẹ ne I ha baba, I na wẹ I gha miẹn wẹ ya tọ ni ma, ọni wa gbọlọ, but ẹvbo rre, irẹn ọ khama mwẹ wẹ ọni iran gha re problem. La wo baba, 60,000 ni, ohan ma gie mẹ ya gha miẹn iye mwẹ na o, irẹn wẹ iye mwẹ a te rhie mẹ, iye mwẹ nọ rẹn. But ọ wẹ ne I ghẹ ye ẹvbo ebo baba, wẹ ne I ya ye school. Mẹ nọ ẹghẹ ne imẹ, ẹ ghi rre school mẹ, u bẹghe ẹre, ne I ya finish school since then, I do wẹ, I do gbe ẹgbẹe exam, SSC exam, I wẹ ladian nẹ baba, a ma, emwi rhọkpa ma, result mwẹ wa ma. I ma he miẹn emwi rhọkpa, I na te vbe ya rhie form ọghe JAMB, I te vbe ya la university. But I do ghẹ mẹ wẹ ne imẹ a khian, ẹ i wa khian vbe lo, I wa vbe ya wa ye ẹvbo ebo baba, I na sili imoto rre sili ya rre, ẹ i na wẹ ọ khẹke ne I khama wẹ baba ẹvbo rre, I gha sẹ ẹvbo ebo. Ne iran nia rhie igho gu wẹ, ne u na wo wo baba ne u gu mwẹ gu iye mwẹ guan. De ọ na i kue yọ mwẹ, ne I la ọ na vbe gu mwẹ rinmwian igho ni, ne ọ ne iran kha Esther Adesuwa wẹ ne I rre na ya kpa agreement ne imẹ i rhie rre, I ẹvbo ebo na te khian. Irẹn wẹ u ma gha gbọn mwẹ odẹ ẹvbo ebo yi. Irẹn wẹ agbọn a ma mwẹ vbe otọ, enọ vbe mu mwẹ khian ne agbọn a vbe ma, iyobọ wẹ irẹn khian rhie mẹ. Ọ wẹ iran ni sẹ odọ, emwi ne ọ vbe khọn mwẹ ni vbe rhie mẹ, ọdọ vbe kpọlọ kherhe obọ, ẹ i re agbọn. Vbene ọ vbe ya tama mwẹ, baba, the most important thing, ne uwa lẹ erhunmwu mwẹ na na miẹn wẹ, na na miẹn wẹ I gha sẹ ẹvbo ebo nẹ, erriọ ya ma, I vbe ye uwa rre. Baba, I do a mu wẹ. Eke ne u ma ye Osanobua rre evba, eke ne epa wu wẹ ma sẹ Osanobua rre evba, eke ne uwẹ sẹ Osanobua sẹ evba. Ẹmwata nọ baba, lahọ. I ka bọ rinmwian ruẹ, baba, u kue yọ ra? Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ baba, ọna ya dẹlẹ mwẹ. Udazi nọ bo, baba, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ọma, ya do mu egbe, I ya gu Esther Adesuwa wẹ ne I gha dee vbe around, ọ wẹ ne I ya dee vbe ota na. Ne do miẹn wẹ ọ do kpọlọ gbe. Ọ khẹke ne I gha, ẹghẹ do khian gbe, ọ khẹke ne I gha khian baba, ne u la wowo, u ka gu mwẹ tie iye mwẹ vbe uviẹn dọ rre owa, ne u gu mwẹ bu ẹre wọn, because ọ wẹ irẹn ma gie mwẹ vbe obọ wẹ ne I gha rrie school, wẹ sẹ baba, Osa deba wẹ, wẹ sẹ. Mẹ na te do tama ọtẹn mwẹ ne ọ sivbi mẹ, wẹ a miẹn vbene ọ wa ya answer, baba, ọ ma kue, ọ wẹ irẹn kue. Wẹ sẹ baba ghẹ, I ma zẹ yọ ẹre, irẹn wẹ, ọ ma ho ne ọ khian mwẹ do ama. Wẹ sẹ baba, wa vbe gu ẹre guan. Ọkhọ u ma gu ẹre guan, mẹ rhie igho gie ya sẹ ẹvbo ebo. Si a re. Wẹ sẹ ọma. Ya dẹgbe te wẹ sẹ. Dọmọ, u gha ẹko, lahọ ghẹ rhie evbare ne u miẹn vbe evba ne uwẹ wẹ, a gha ru emwi ẹbẹrria, ẹmwẹ vbene ọ ye, wẹ sẹ baba, u gha ẹko baba yo re. Iye wẹ baba, e baba kue nọ vbe, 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 ya do a khian. But ọkpa nọ, e brother ima ne ọ rhie ne iran rhie ne ugo ne I ya stay ke, na, nọ sponsor mwẹ vbe school, ne ọ zighe school mẹ ne I ya do wan sẹ vbe yan na. Adesoja nọ, ẹ ko mwẹ gha ma wẹ rhie ẹvbo ebo. Ọ wa gọn ne mwẹ dan. He baba, ne baba, u miẹn okhian. Ọnii irẹn khian ẹdẹkue yọ ye ye. Esagiẹn sẹ ọgia rrọọ rre, esagiẹn iran fi ẹre werriẹ nẹ, ẹ kue yọ. I gha wẹ ne I ghẹ vbe khama rẹn, ọ ya lele iye mwẹ gbinna. Ya ba do tie ẹre ghe, I ma rẹn ne I vbe do tie ẹre. Ao, I ye tie ẹre, I dee, I dee. I dee.